Bini khitung se naina bo khitung ha kotorma heda. Sari kaham, hwnkhe tabuk football thwnglaio nai chwng, para o tabuk hwnkhe para o no oro mat sikono thwnglaio na. Oi koho, buphuru chini no football thwnglaima sa? Ha? Oh. Achuk di koho. Oro thwngkha hwnkhe tin nango char sai da. Hwnkhe chwng ta o jaga thwnglai na. A jaga se thwngliya hwnkhe tabuk khe achukjak. Tamo khe satung tungwi tongkho bwla. Hwnkhe chwng oro tai tini thwngliya jaga bo chikon hwnkhe o jaga tin ni charge bwla hwnkhe tin o bol nangwi o dam dam hwnkhe debo hwnkhe aboni bagwi o jaga thwngwi sinai tola o. Tak thwngma khe yang o se ma thang sinai kheto o. O kheto o se ma thwng sinai. Hwnkhe para to ma dok bo kwrwi sini yang. Hwnkhe je a jaga sikon te tongmani a jaga no thwng thwng hwnkhe a jaga to tin nang bai diba hwnkhe a jaga thwngwi miya. Hwnkhe yang rogo no phaiye ma thwng ta. Oro norok puila agi buda thwng. Oro thwngwi aram nang laha. Ang tini no puila. Mung tamo thangni ne? Kunal. Agi thwi thwngkha o jaga? O jaga thwngwi aram nango na thanda? Yang ni simi thwngkha hwnkhe yang phainai twi o. Hwnkhe twi o phainai ta bol bujakha hwnkhe. Hwnkhe kebo kebo to twrwk twrwk khe bui maya bwle. Tei kanchera barma jora ba kanchera ta kuphur kuphur. Hwnkhe watwi phaikhe simi bo bubar kwlai bai simi kanchera kuphur kuphur tal tongo yang saka. Hwnkhe kanchera to tak ekdom phurmani jora. Hwnkhe sab sari hwnkhe hwnkhe yango phurjak, oro phurjak. Football thwngna khe oro chao, hai da? Hwnkhe amo twi gana hwnkhe, hwnkhe norok oro waisa phano thwngbai khe kohai? Thwngpai kona? Hwnkhe tabuk wngkha sarikni ang time nai naimani 3:30 wngkha, 3:30 obo hai tok se tungwi tongo satung. Hwnkhe aswk kutungo thwngnani le, hwnkhe satok sakolom no o jaga thwngwi tongmano. Tamokhe gana phano oro tini no puila sokpaio, kintu berai tongnani ba football thwngnani hwnkhe hwnkhe oro no chao se. Yang tongo twi, jodi football thwngwi lengkha hwnkhe hwnkhe o jaga no mwkhang sui mano thik da koha? Hwnkhe o jaga no mwkhang sui kolam kha hwnkhe oro no tukui bo thang mankha. Hwnkhe yang to para tongo saka o. Hwnkhe sarikni jora bo tak phano iko tungwi tongo ta hop hop. Hwnkhe je football thwngnai borok rokni to tung tang abo kheno sai maya thwngnai borok thwngnai no hai da koha. Football thwng pailai gana swrapsa. Keeps elevating me. The zero gravity. They got this quick change, so we like the mid phase. I just bought a new watch, time to make my wrist ring. The zero gravity keeps elevating me. I'm up about the cloud. Hwnkhe je thwngna tang, thwngwi leng paikha kisa thwngmani no, tei satung bo tungkho bwla, hwnkhe thwngna phano kosto tong bwle, hwnkhe kolom sukha tabuk o twi o tukuna da tukuya uansuk tongkha, ayang bura khoroksa basi tammani, hai susui susui ha khwna toto khe tam tongo dibor kiring kiring no basi regular tamo bo. Twi o ma ongkhor gra sinai, twi o ongkhorwi nai twi thanda khe kola kolom khe sala ko hainaro. Hai phano tabuk rogo hwnkha khe ang jora twi khe thwngnani time jak ya kho. Tamo hwnkhe tabuk bohot tung lasa, ang to bohot tungjago. Chwng bol thwngma jaga jodi kaham khe bui yang phan khe bukhang khe yang kwlai phainai harbra o twi o pwtapsa. O jaga o thwngnani phailaimani se. O jaga hwnkhe o jaga satung bohot tongo hwnkhe. Oro taisa sakolom paikha. Tamo khe yang sakolom tongla. Je o kancherani bubar kwrwi diba abo naha de. Phursai chwng mane abo sal bujakma bagwi pura kuphur nuhur tongkha ta. Yang phaite phaite no ang abo kaisa nukha. Omo no nokno tak phunuknai. Sida sini sadi abo. Omo tamo musuk da na tamo sida sini. O gana sobai omo ma kiskiri tongsu mokol se koto koto. Pura kok kwrwng hai wng tongo iko. Norok saka kada kakha waisa phano? Ha? Kaya khona? Ang khe ha mokol nukma se kirima sinchang tongo iko. Khitung bo kotorma hwnkhe. Hello yang, korai. Korai. Oh. Ang khe khaida rwjak no hwnwi se. Ramu, ramu, ramu. Oi, ramu, ramu. Oh. Swlagwi tong lasa. Ang ba khaya no, khai. What a war. All the swkagwi twlang thano bahan. Ini khitung se naina bo khitung ha kotorma heda. Omo bwkhanai hai nang tong si bile Janes na. Tam khe sikon kho korai. Tei koi bosor rok nangno sala? 1 mas, 1 bosor, 1 bosor 4 mas kakha po. 1 bosor 4 mas kakha bo. Kuphur hwnkhe bo tei naithok am bole Janes na? Bilonian da? Bangladesh. Rogo judi para o tongnai rok hwnkhe iko football thwngya hwnkhe twi available manthoknai hwnkhe nini oino side o town area o je football thwngnai twi bottle ma paio hai da hwnkhe iko yang rogo twi available hai tukui bo mano hwnkhe nwngna khe to nwngwi mano rumuya hwnkhe nwng mano khe judi watwi phaiya hwnkhe. Tamokhe omo kanwi phaimani hwnkhe kolomwi thangkha, hwnkhe tukunani hinwi uansukjak thangkha, hwnkhe do haiphano oro tukuliya. Mane tam bagwi hwnkhe nogo thangwi tukusina obo hai ta tak thangte thangte tep se kolomwi thangjago hwnkhe. Tabuk ang logi khoroksa mwnaino phaijak parani hwnkhe bo haino rwchabwi tongo bwla tabuk phaite phaite hwnkhe bono ang saka kisa rwchabwi khwnardi chwngno hwnkhe chwngbo khwnalaine. Hwnkhe bo tabuk chwngno rwchabwi khwnarwno. Hwnkhe satung satung oro bohotno satungo. Hwnkhe ang kok samani yang harburani mane awas phaio ta double khorang phaio. Hwnkhe phaikhe de yang kisa nwng gan rwchap khwnarwna. Do. Ready. Twisa wngyawi twijlang twijlang kosogwi sakhemo rangchak jaduyo imango malaima rokno. Hwnkhe khwna khwnathok saka de. Kintu bini bagwi hwnkhe bo rwchapsugo ekdom pura guduna guduna ni nangwi no rwchap naikha. Hwnkhe Kalbari rogo bo rwchap twrwng se. Kalbari rogo box rok toniya diba hwnkhe box ni mic rok kwrwi diba hwnkhe mic bai bo rwchap twrwng tongo hai khe. Takhai oin side o sokpai kha. Himang himang buini bari bari gunda baharwi se ma par wng sio. Siyang ni lama danger mane risk. Hwnkhe tamo bagwi risk hwnkhe lama ganai tongkha la kakhlaimani hwnkhe kakhlaimani iko. Hwnkhe abo je nuhuro abswkno chugo hwnkhe abo kakhlainai. Hwnkhe jodi watwi kwbangma phaikha hwnkhe bo kakhlai thangmani. Satungmani nahadi pukhiri twi colour bo bo hai wng tongkha. O twi rogo tukuna kwlaikha hwnkhe bwsak ekdom o colour no wngwi thangnai. O hacham kaui lele lengkha se. Pura tolani siming yang saka kai phainani hwnkhe. Bohok kwrwi da, okhlai bo chao hwnkhe mai bo khuyo, twi bo nwngna muchung thangkha. Aro sokpaimang, sokpaimang kaui kuchuk saka tei takhai sorogo chwng. Obo wngkha yang norok sini da sini no sido yang wngkha Mandai ni phainai, yang wngkha yang para thanai. Tini Sunday phano kisa ang bazar hai wngjakha, Robibar phanta tamkhe o puja tuja ni bagwi de saimaya da. Hwnkhe thaising khe chwng tola o tak saka sokpaikha, kintu oro saka o sokpaikha hwnkhe no tabukni jora o jodi tongthokya phano ta sarik ni ang to regular ta wngnai sarik hor ni ta 6ta 7ta o phaijago hwnkhe bohut nobar phaio o jaga o sip sip khlai nai hwnkhe tongthogo ta interest tongo. Thik da kohai? Hwnkhe soto sogwi sinai tabuk dogano. Dogan gana to sokpaikha. Bo tamjani sana muchungjago thaisingo dosala kisa. Nahari, chini Tiprasa rokni chamung, nahari, oro muya tongo, phunuk ta muya. Hwnkhe football bo thwngkha, twi twi bo beraikha. Hwnkhe aswk hachal berai phaima ba, oro kisa rest o jaga o, dogano no, paran dogano kisa rest khlai nai. Football tei hai thwda thwngjakna ko, abo nai nai gena. Tamokhe umaimani, umaimani, umai tongo hwnkhe thwngmano hwnwi ang ma saliya. Haiphano kisa sa bui kwlang thanai dam sakhe football thwngkha khe interest tonglai diba. Amoni bagwi no. Nwng thwngna di kok hai tei ha? Nwng thai thwngna, dakor thwngdi. Bol thwngna hwnmani no bol thwngjakliya. Kani kamo ma phaikha. Oro thanda paisibo teisa. Hwnkhe je jaga kam hwnwi phaimani ang, a kam khainani jaga o hwnkhe bohot satung tongkho. Hwnkhe tabuk kam khailiya, ta kis kiphil sinai. Aboni bagwi, tamni bagwi hwnkhe kutungni bagwi. A jaga satung mang se hwnkhe kam khaina hwnwi bodokhe, mane jesphang khaina ta kam phang khaina wngkha, napha naina wngkha, haidiba bari rok. Hwnkhe aboni bagwi ma phirok sinai. Hwnkhe tak to sokpaikha yang yang ni thangwi no. Hwnkhe uansukha tak to hanchi sokpaikha hwnkhe ba. Iko nok gana ono hwnkhe tini bagwi amswkno sari kaham, advance good night. Kwdwng mankha phonwi thanwi kanini bagwi mukumu kaisa o khatijak. Oi, chera tong. Te tabuk le sarikni jora bwla, hwnkhe sarikni jorani bagwi koha, o sal kwrwi diba, pura mane watwi bo waya, hwnkhe sal bo kaham, hwnkhe pura ta ta ya diba, tola to twi, tola twi lai tongo, hwnkhe yang tongo tal, iko tal buphang, tal buphang, iko, iko, iko. Tal buphang naithok tongo. Oro agi duita da tinta buphang tongmani tak kaisa wng thangkha. Hwnkhe yang obo hai sarikni jorao je kamio tongnai.